Komaronkhani ino ndokuti anthu akugulu loseli sila chilungamo yayi manganya alibe impact imene pa society kuti angapeze anthu chikhembe chonse chichacho yayi nkhani si chinchi yayi anthu achanangupitira basi kuti ndakasimaze kumene chokubanja la chifumu akadyeko zina kapakule ndebe zimene zinachitika zinatheka after kutheka pamene anthu aja potuluka anayamba kuyimba kuti akuti adade omwewo. It's like I mean, I don't know, guys. Imweona kwa America akuti adade omwewo kuti wa guys. Kumalawi ndikokoma. Kumalawi ndikokoma. Zinakhala bwanji? Yadikirani pang'ono. Apapa takumana ndi anthu amene akuchokera kwa State Vice President Michael Usi Manganya akuti anayitana kuti akacheze nawo akaziwe ndithu ku nyumba ya boma. Koma chodabwitsa akubwerako akukuwa atangona galimoto ya regional governor akumwera kunoona bonjaja. Ife tangokumana nawo ndi tinayima tinachita chidwi tifunse onapo regional governor kuti zikuthandiza chani anthu akuyimba kuti adade omwewo atangona galimoto anu koma akuchokera kwa Vice President. Ndizithu samanyazo kwambiri kuti no anthu alimba kwa sogoleri kwa wachilili waziko ino Michael Usi akimba nyimbo za adade kuti adade omwewo zopasa manyazi kwambiri zomvesa chisoni zomwe zikuonekera kuti anthu sona maganizo awo onse atembenuka ali kwa adadi ali kipande cha TDP mutakuona muno kuti amene ndakacho thamanga kwambiri ikamuranga chifukwa analizinga naimba nyimbo za adadi zomwe zinandipatsa kuti ndisunte kuona ngati kuti mwina aona ngati kwa atuma komano iki sikimizo chona kwa kuti atopa ndipo malimene lilipo atopa ndiso kwa alipo basi kuti takisoni kwambiri kwa mwana wina wakongoka kwa cha kukankana kwa cha pressure siku kubwa ya kuti mwana yali moyo kuna masana walipo kwa za kumwanje koma ndicho the same fact zikusizi ndi basi akaja kwa mwambeni bajapo motengedwa zidodo mawa kwa kula wathamangisa atona anchita kwa itana akakhala ninjala 3-4 days osaja ndiko itana so mwezi amuna mwachipombe mwenga amena kuchita na mmoja ndiko ngati system za bwino wa malaya izizo zikuchitira umboni fana hadi ya kuja panika ile ya kwa mbili tumbaji na ndasipano katika 110,000 balau fala fika 150,000 ndiye mtu kuti apese ndarama mene akakule ufa akakule chakuja gesi ana majumba zuma kazi tu zovuta kwa mbili ndiyetu anthu aja anakuimitsani kuti mwayankhule amadali ndi uthenga kuti mukauze adati ndiye munakana kwenikweni munakana ifa chani no chimene nakani nchino kuti timafuna ndionese kuti amnoti pada paso lazima nisikuchitikazo kufanika na ima pamene bajabu kumaya kula baja zikapasa ngati muna kipajataji kwa atuma koma tinafuna kuti aonese kuti anthu aja kupanga zimene zija kuchokera pasi pa mtima pawo ndi umene wani akuona ndi mene boma likuchitira. When the rate of change inside is exceeded by the rate of change outside, the end is near. This is a clear indication that this government is gone. There is no more government. Zikomo kwambiri tinango kuimisani mapanga zina tathokoza. Zikomo kwambiri. Pepani Odia zache Sabono ukhala ngati msonkhano wachitatu analowa okwana 4,800 atuluka alimonso ena umumu pafupi 4,000 ndiyenso ena ni mulipanja
nkhani ndiyoti ndikanakonda kuti nonse mukanalowa koma malo ndiokanika number 1 komanso zoti nonse mukubwera mmene mwachulukiramu ndi zabwino tifaze kusonyeza ubale umene ulipo pakati pa ine ndi inuyo. Ndiye ndinene mawu awa sindinena kuti zipitani. Chimene chitachitike nchona kuti mwabwera mwachikondi tizakonza bwino siku lina komano leroli akatuluke amene alimowa ndiye tichika kuti inunso mdani komano abale anga asilikali mutithandiza kuti pa geti apopo akalowa anthu apapa kena kono tisazikane. Ambuye akudaliseni. Inu choipa chimene chachitika yapa pali ena anali mkatimu alimo muso anali mkatimu alipo mpaso timbane ena achoka mkatimu alowa momwemu ndiye siza bwino tamvanaiti ndiye mbene zateromu kuti mulowe umumu alowa ena amene alowa kale vuto limene limakhalapo ndi anthu kusakondana wina ndi nzake. Inu mwalowa mkatimu mufunanso mulowe mkatimu chifukwa chani? Ayi ena anu mwalowa munali mkatimu ndauzidwa ena sanalowe ndiye kuopa zimene zozo tizangokonza ulendo wina.